Ministerio de Salud Pública y Bienestar Social omog̃uahẽ ndéve Agencia Española de Cooperación Internacional para el Desarrollo ha Fundación de Religiosos para la Salud rupive ha avei ko emisora, ko jejaporã oñangarekoséva ha omongueraséva pe mba'asy hérava cáncer del cuello uterino. Oremaitei enterovéape g̃uarã ha aguyje peẽme roikehaguére pende rógape ko rrádio rupive. Che réra Ana Melo. Che réra ha'e Dani Mendoza. Kóa ha'e hína ore mbohapyha jejaporã de prevención ha control cáncer del cuello uterino rehegua. Cáncer del cuello uterino ha'e hína peteĩ mba'asy opy'apýva hína salud pública-pe ko ñande retãme ha avei América Latina-pe. Ko cáncer cuello uterino rehegua ha'e hína oĩva tenondetépe umi cáncer ginecológico apytépe oporojukavéa. Ñanderehe odepende heta kuñanguéra ha ogaygua ñande retãme omboporãve hekovekuéra ha toguereko'ỹ peteĩ mba'asy ikatúva jajei chugui jahecháramo a tiempo. Roĩ aja ko rádiope, pehendúta orendive Juliana-pe ojehuva'ekue Sosakuépe. Sosakue ha'e peteĩ compañía oikohápe Juliana ihentekuéra ndive. Ko rrádio rupive jaháta Sosakue peve ha ñahendúta joparápe pe iñe'ẽnguéra. Ko'ág̃a rohejátama peẽme Juliana ndive. Ha'e iñe'ẽtére ñanemog̃uahẽ porãta Sosakue peve. Fiesta patronal ja og̃uahẽ jeýma ha che grupo juvenil ndive roñombyaty capilla-pe roorganisa hag̃ua upéva. Ha Rafael ojapo peteĩ mba'e chéve g̃uarã ijetu'uetereíva. Roberto, Oje'e ningo iñimportanteha ojejapoka diecisiete áño guive, ha peteĩ kuña ojapokava'erã káda áño. Chéko núnka ndajejapokái va'ekue. Lidia, cherendu porãkena. Che ndachegustái. Mba'éicha piko nde nderasýta si chendivénte rereko rrelasión? Upéva niko umi kuña reko vaípe g̃uarãnte. Ndéko ndaha'éi upeichagua. Oje'e ningo upéva ndorekoiha náda ke vér. Mba'éicha reñeinfektáta si chendivénte la reĩ? O akáso jareíma kuri ótrondi? Nendivéntepa aime. Núnka naĩri va'ekue ótrondi. Nde ningo reikuaa porã upéva. Ha siémpre upéichata. Ndéko neñeimahinái mba'éichapa ojepukapáta cherehe oikuaáramo hikuái ótro ajýrõ, por más ke doktór nacheinteresái oikuaáramo hikuái apukuha nderehe. Ha mba'éicha piko hikuái oikuaáta si la atención ningo confidencial, mavéa niko ndoikuaamo'ãi. Además, oĩ doctor ha oĩ doctora-i, ha che ajeruréta toñatende cherehe pe doctora. Ha mba'ére piko ndere'úi pe pohã arúa nde médicagui? Upéva ko pohã porã. Roberto, rentende va'erã ningo. Che ruvy che relación rire ha upévango ndaha'éi normal ko oje'e chéve. He'u pe pohã oruakué ndéve ha pya'e rekueráta, ndaipotái reho centro de salud upearã, upéva aipota reikuaa. Che aháta takuare'ẽtýpe. Qué partidazo kueheguare. Ko Rafael ningo peteĩ fenómeno, ojapo peteĩ gol iporãva ha oipytyvõ pe ótrope. Ko mitã'i oĩ tuicha mba'épe g̃uarã. Ha ohuga porã piko la partído? Nde, siérto piko okontrataseha chupe ohuga hag̃ua amoite Paraguaýpe? Upéicha oje'e, péro ndaikuaái. Sosakue ningo ifamósota ha'e ohugárõ Paraguaýpe. Ko domingo oúva ohugáta hikuái ápe de local Tacuaral kóntrape. Bueno, Juliana, mba'e piko he'i kuehe la gente de salud? Ha ouvé'arãha, pórke ni peteĩ kuña Sosakuegua ndohói ojapo la ikontról. Ijetu'u ningo upéva ko'ápe, tuicha la ignorancia. Che avei ndaikuaái va'ekue káda áño ojejapo va'erãha pe kontrol. Che ko'ág̃a ramo aikuaa. Che avei, péro upe ojeheháicha jaha va'erã ánte ke ñande rasy. Nde che rejáne aha. Kláro, eikuaa porã ndaipotaiha reko ni peteĩ komplikasión, núnka. Además, latipa, upéicha avei ñame'ẽ ehémplo. Upéi katuete umi ótro kuñanguéra oñanimáta avei. He'i umi kuñakuéra iména la nome'ẽiha chupekuéra la permíso. Upéva avei peteĩ problema ndetuicháva. Ofalta heta educación. Peteĩ kuimba'e la hénte ohecháva como ejemplo oñe'ẽrõ upévare, upépe ojapóta hikuái káso. Ha ndéngo peteĩ ehémplo Susakuépe g̃uarã, papa. No, che rajy. Che ningo peteĩ simple cañicultormínte, iñignoránteva ha'ekuéraicha. Ha'e va'erã álgien iñimportantevéva chehegui, umi kuimba'ekuéra oñandúvare admirasión. Ko'ág̃a aháta sapy'aite Roberto rendápe, añe'ẽ va'erã hendive ore asosiasión rehegua. Nde papa, ha Roberto piko mba'eteko? Ha'e ningo peteĩ kuimba'e itravahadoretereíva, péro iñignoránte avei. Péro oreko pe sentido de justicia, upévare igústo ñañe'ẽ hendive. Oñanima oenfrenta opa mba'e ha ndaha'éi umi ótroicha. Mba'érepa? Héẽ, péro ha'eténteko la imachistaitereíva. Upéicha ra'e, péro péva nde'iséi ha'eha mala persóna. Ha'e siémpre oĩ dispuésto oajuda hag̃ua hapichápe. Upéva la iñimportantevéva. Aháta sapaite añe'ẽ hendive. Héẽ, nde papa, che ko'ág̃a grupo juvenil-pe roorganisa hag̃ua Virgen del Carmen fiesta patronal. Ha eremi profesora Mirna nde catequista-pe, familia Garcete odonataha peteĩ kure primer premio-rã, rifa-pe g̃uarã. He'i chéve oguerekoha más de 150 kilo. Más de 150 kilo? E'a, upéicharõ ikatu oñevende la rifa 3000 guarani. A 5000 katu rovendese, upévare rokonsegive'arã la premiorã, diez roikotevẽ. Ha'éta chupe jarekomaha la kure, upéva ombovy'aitereíta chupe. Jajohecháta tareve. Mba'épa he'ise? Ápe jaikuaáta umi téra oipurúva jepi umi medikokuéra oñe'ẽ jave cáncer del cuello uterino rehe ha avei salud pública rehegua. Atención Primaria la Salud rupive oñemoag̃ui tesãi ñande tetãygua kuérape ha oñembohape pe ñemonguera ñaikotevẽa. Atención Primaria la Salud ojeikuaa avei APS-re. APS he'ise. Atención Primaria la Salud. ITS. Upéa he'ise Infecciones de Transmisión Sexual. ITS. He'ise umi infección-kuéra oñembohasáva ambue tapichápe ojeguereko vove relaciones. Ojeikuaa avei enfermedades venéreas rérape. Umía hína ha'e umi mba'asy oñembohasáva ojereko vove relación. Heta mba'asy oñembohasáva ojeguereko vove relación ikatu oñemonguera. Oĩ umi infección noñemongueráiva ha oĩ avei umi ótro noñemonguerapaporãiva araka'eve, ha upéicha umi virus-kuéra ikatu oime ñande retepýpe ha oñemanifesta jepi sapy'apy'a, ha jaikuaa'ỹre ikatu jambohasa jey ambue tapichápe ojeguereko vove relación. Cáncer, ha'e umi mba'e okakuaáva ñande retepýpe ndaha'éiva normal. Ha'e umi mba'e ikatúva oñemboheta ñande retépe ikatu'ỹre ojejoko ha'eño. Oikatu ojeipyso opa ore tetepýpe oikóva ha isarambi ñande ryvýre ha og̃uahẽ ambue hendápe ñande retépe. Cáncer cervical, ha'e hína umi cáncer oñembohetáva cuello del útero-pe, kuña vagina ryepýpe, ha'e avei peteĩ cáncer okakuaáva mbeguekatu, oñeñandu'ỹre mba'evete. Ha ikatu ojejuhu ojejapóramo káda áño pe control del Papanicolau. Ojejuhúramo a tiémpo ikatu oñemongueraite. Ha upéva oikórõ ikatu ñandejuka ombyaívo ñande tetepýpe oikóva. Papa Nicolau térã Pap ha'e hína ko'ág̃aite pe estudio katuete ohecháva ojeguerekóramo peteĩ mba'asy ikatúva omoñepyrũ pe cáncer cuello uterino rehegua. Ha'e hína peteĩ estudio ojejapopya'éva ha ndaijetu'úiva. Oñeguenohẽ peteĩ muestra cuello uterino guive. Ko'ág̃a jaha jeýta Juliana ndive, Sosakue peve. Nde, Rafael, enterove okomenta ko'ág̃a la nde gol che ra'a. Ojakyhyje ndehegui. La oretýva pegana ikánchape, ni ha'ekuéra noimo'ãi. Emoingérõ guare pe gol okirirĩmbaite lo mitã. Ndoroviái hikuái hogaitépe, mba'eichaite la rovy'a. Péro ijetu'úkuri. Opaite peẽ ko oñeha'ãmi hikuái. Che akyhyjemínte kuri la oreempatamírõ g̃uarã hikuái che. Pemoinge rire pe segundo gol, ja noñanimaveietéma osẽterei hikuái. Péro, péro pe técnico Toñito oikuaava'erã nde va'erãha la capitán. Ndéngo la eorganisapáva la jugada. Ndéve niko la nde equipo nderrespeta ha la nde contrario kyhyjeha. Nde la organizador, chéve g̃uarã, nde va'erã la capitán del equipo. No, oñekotevẽngo heta experiencia la capitán de equiporã chami. Rafael, ndéko la emongu'e la equipo. Ha'ekuéra nde nderrespeta che ra'a. Oikuaa nde ha'eha peteĩ jugador serio ha nde juego potĩha, peteĩ luchador rejekyre'ỹva iñimportanteveha umi ótrogui. Upévare ha'ekuéra ojapo nderehe káso káncha ryepýpe. Ha la nde eréramo. Péro guéno. Nde Roberto, nde eikuaa che che serioha ha avei che directoitereiha. Upéva aaprende va'ekue ndehegui. Ha che ni aju ne rendápe ha'e hag̃ua ndéve peteĩ mba'e che py'apýva hína ko'ág̃a. Mba'éiko Rafael? Mba'éiko la oikóva? Che hermana oreko peteĩ problema de salud ha ojapokava'erã la estudio. Che ame'ẽ hína chupe pohã ñana. La médica he'i che mba'e pohãpa ame'ẽ va'erã chupe ha ha'e he'i hagueichaite chéve ajapo hína. Roberto, Che ndachejapumo'ãi ndéve ni ndorotratamo'ãi peteĩ mitãtavýicha. Ndéko peteĩ ermáno ha peteĩ túva chéve g̃uarã. Lidia ko oreko peteĩ provléma isériova. Eñatende Rafael. Ñandéu ñanemboriahu che ra'a. Jahárõ pe doctor-pe, katuete orrecetáta heta pohã ndaikatumo'ãgui jajogua. Katuete ojeruréta jajapoka hag̃ua tratamiento hepýva ha mamógui che aguenohẽta la plata. Roberto, che ko areko amigo ikatúva ome'ẽ ñandéve la plata la ñaikotevẽramo. Ikatu ñavende peteĩ vaka o ikatu jajapo oime'aẽ actividad la ñambyaty hag̃ua la plata. Avendéta che auto jepe la ñaikotevẽramo. La agente de salud ni ojepy'apy Lidiare ha he'i chupe aníke ofalta consulta-pe. Ha máva la ñatendéta hese? Ha chéve g̃uarã niko la doctora Guillermina o térã la licenciada Ruth, ndaikuaami niko nde. Rafael, nde kuimba'e, chentendéta. Napermitimo'ãi ni peteĩ arriéro opoko che rembirekóre, upéva topyta claro. La oúva centro de salud-pe niko ha'e la doctora Guillermina. Péro ha'ekuéra ningo profesionál, ha'ekuéra ko oestudia la cuerpo humano ha oñatende hetaiterei paciente-re manterei, orrevisa mante arã niko la ñande cuerpo la omonguera hag̃ua. Upéicha añoite ningo ikatu ñanemonguera hikuái. Ha che ndéichante avei ahayhu la Lídiape. Ha ápe ko la iñimportantevéva la isalud, che ko aipota oñangareko hese la doctor o la doctora ivalevéva. Oiméramo oĩ peteĩ doktór ivalevéva peteĩ doktóragui, toñatende Lídiare peteĩ doktór. Péro la ivalevéva ha'érõ peteĩ doktóra, taha'e upéicharõ ha'e la oñatendéva hese. Ñandéko jajeity va'erã la ivalevévarente. Hasyeterei che ko mba'e, Rafael. Nde nde sério. Nde rehañoite che ajerovia. Ohóta consulta. Péro ndaha'éirõ la doctora Guillermina térã la licenciada Ruth, Ha ha'érõ peteĩ doctor, ndaikuaái. Roberto, jaikuaánte va'erã niko peteĩ mba'e. Ñanepohãnóva ha'e va'erã peteĩ profesional ikatupyrýva. Ha'éramo kuña térã kuimba'e, umi mba'e nañandepy'apýi va'erã. Ta'ikatupyry, ta'iñarandu, tañanemonguerakuaa, umi mba'énte ñande la jareko va'erã la ñane akãme. Ha ndaiporichéne ni peteĩ arriéro oñe'ẽ vai va'erã nderehe che ra. Nde oko'ápe dirigente vale, ápe ore vallekuéra onderehe ojerovia. Ha nde remotenondéramo katupyry, ehechauka enterovévape ñaikotevẽha ñamotenonde la ñande salud. Chete araháta ha aguerúta chupe. Ha gracias Roberto. Rafael, nde ha'e che jeroviaha. Nde ha'e peteĩ mitãrusu reikuaa mba'épa ijejapo va'erã. Ajapo porãta ahejáramo ko'ág̃a nde pópe ko mba'e apo. Rafael, ejapo ijuhúva iporãvéva ñandéve g̃uarã. Gracias Roberto. Che ajerovia avei nde rehe. Emañami, naite ou hína don Antonio Juliana túva. Roberto! Eh, mba'éiko Rafael? Ndéiko mba'e rejapóta ko'ẽretýpe? Ndéiko reime va'erã concentracionhápe aire acondicionado yvýpe. Ndéiko la ore ídolo. Aire acondicionado okonseguíramo peteĩ pantalla ovy'átama. Mba'éichapa don Antonio? Ha Juliana? Ha Juliana niko oĩ grupo juvenil reunionhápe, capilla-pe. Upéicharõ ahasamíta añemongeta hag̃ua hendive upéi. Bueno, che ja ahátama. Jajotopáta upéicharõ. Oĩma, jajocháta. Jajohecháta ha eñangarekókena, nde ningo la ore estrella hína. Mba'éichapa Lidia, chembovy'a la eju haguére. Gracias, licenciada. Kóva piko ha'e nde primer Papa Nicolau, Lidia? Sí, licenciada. Amombe'u porãta ndéve. Che areko jave relación che ruvy. Ha últimamente chekangyeterei. Oje'e ningo che ajapokava'erã Papa Nicolau. Mba'éiko upéva? Bueno, la Papa Nicolau ha'e peteĩ procedimiento ojejapóva ojeextrae hag̃ua pe secreción oĩva ñande cuello uterino-pe. Aexplikáta ndéve avei alguna kosave. Ko oĩva ko'ápe héra hína camilla ginecológica. Ápe oñeñeno va'erã ha ñamoĩ va'erã la ñande retyma ko'ápe. Iñincomodolénto paciente-kuérape g̃uarã, péro ha'e la única forma ikatuha ojehecha porã pe zona genital, avei pe cuello de útero. Chembovy'a eju haguére nde sáire, péichake siempre, Lidia. Péro ndahasymo'ãi piko che mba'eve, licenciada? Lidia, eime ove pe camilla ginecológica-pe, ejerelaha porã va'erã, especialmente ku nde rumbyguýpe. Ko arekóva ko'ápe, ha'etéva peteĩ ypejuru héra espéculo. Kóa la oñemoinge péicha paciente vagina ryepýpe, ha oime vove hyepýpe ojeavri péicha. Ehechápa? Epokomi, errevisa. Ha upéva piko ndahasýi. La espéculo oñemoingérõ cuidadosamente ndorekói mba'érepa ojapóvo daño ni hasývo. La espéculo oĩ vove abierto ojehecha mba'éichapa oime pe cuello uterino, ha odepende mba'éichapa oime oñenohẽ hag̃ua peteĩ muestra. Ah. La muestra oñenohẽ peteĩ espatula'i de madera ojoguaitéva pe helado palillo-pe. Péa oñemboja pe cuello del útero rehe ha ojokyty'imi, péicha mbeguekatu asy. Ha upéicha ojeguenohẽ peteĩ muestra ha upéi ojeipyso pe muestra ko lámina de vidrio ári, rehechápa? Lo mismo ojejapo ko cepillito'i ndive. Péro péa oñemoinge pe cuello canal ryepýpe ha oñembojere'imi. Ha avei oñenohẽ peteĩ muestra ha oñemoĩ ko vidrio ári. Oñemoĩ chupe alcohol opyta hag̃ua ha ojegueraháma laboratorio-pe. Héẽ, ha upéichante. Péichante, Lidia. Isencilloiterei la iprocedimiento. Péro nde ere chéve rekoha pe sangrado ereko jave relación. Jajapomíta peteĩ revisión ocular ñañepyrũ hag̃ua. Eĩmapa? Sí. Upéicharõ eñeno pe camilla-pe. Lidia, che ahecha nde útero cuello ha arrecomenda ndéve reho hag̃ua lo antes posible hospital regional-pe. Upépe oreko hikuái la equipo ojapo hag̃ua ndéve peteĩ colposcopía ha peteĩ biopsia. Héẽ, igraveiterei piko la arekóva. La reikuaa va'erã, Lidia, que la mayoría ko'ã káso ikatuha oñemonguera. Upéva ndahe'iséi sonseraha. Ko semánape oñatendéta hína peteĩ doctora ivaletereíva hospital regional-pe. Che anohẽséma voi ndéve la número. Ndovaléi reperde tiempo ko'ã mba'ére, Lidia. Bueno, licenciada. Ha nohẽna che la número entonces. Muchas gracias mante. Ne amableterei ningo nde. Naimo'ãi la péichata hague. Ha'éta ndéve peteĩ mba'e. Oiméramo alguno nandetrataporãiva, con respeto, upéa oñedenunsiava'erã. Enterovéa oñatendéa salúre oreko pe obligación otratávo con respeto la ipaciéntepe ha oexplikávo detalladamente mba'épa la isituación. Ndokumplírirõ upéa, ojejapova'erã la denuncia Consejo Local de Salud-pe. Muchas gracias, licenciada. Ñaime hína programa Control ha Prevención Cáncer Cuello Uterino rehegua. Heta áño rire, pe cáncer cuello uterino rehegua oĩ rire tenondetépe mba'asy cáncer ombohasýva kuñakuérape ñane retãme. Ko'ág̃a oime mokõiha tendápe, cáncer mama rehegua rapykuéri. Upéva he'ise, cáncer cuello uterino rehegua oguevivéma ohóvo. 2003 guivéma, pe estudio Papanicolaou rehegua, colposcopía ha biopsia gratipaitéma va'ekue ñane retãme. Peteĩ Papanicolaou colposcopía ndive osẽ amo 150 mil térã 200 mil guarani rupi umi sanatorio privado-hápe. Ministerio de Salud Pública, Hospital Regional ha Centros de Salud kuéra rupive ojapo umi mba'e gratipaite paciente-kuérape g̃uarã. Upéicharõ, upe Papanicolaou resultado he'íramo ojejapokava'erãha peteĩ biopsia, upéva osẽma hína amo 400 mil térã 600 mil guarani rupi pe privadohápe, publicohápe gratis avei upéva. Hospital oimehápe Centro de Referencia Cáncer Cuello Uterino rehegua ojejapo tratamiento gratipaitéva avei. Umi tratamiento-kuéra privado-pe osẽ amo un millón quinientos térã dos millones de guaraníes rupi. Áño 2012-pe, pe jejaporã prevención ha control cáncer cuello uterino rehegua ojapo 160.818 Papanicolaou opa servicio salud pública-pe ñane retãme, ha ojejuhu 2770 káso infección rehe ikatúva omoñepyrũma hína pe cáncer cuello uterino rehegua. Umi 2770 kásogui, ojejapopa rire pe colposcopía ha avei biopsia, opyta 700 kuña ojapo hag̃ua tratamiento okuerapa porã peve. Ko'ág̃a jaguerekóma ñane retãme pe vacuna ojeipurúva virus del papiloma humano cóntrape. Ko virus del papiloma humano ha'e hína ombohasýva ha omoñepyrũva pe cáncer cuello uterino rehegua. Ko áño 2013 guive oñepyrũ pe campaña de vacunación gratuita ha opa mitãkuña ombotýva ko áño 2013-pe 10 térã 11 años ojevacunava'erã ko virus del papiloma humano cóntrape. Umi mitãkuña oĩva ko áño 2013-pe cuarto térã quinto grado-pe escuela-pe térã onaseva'ekue primero de enero del 2002 guive 31 de diciembre de 2003 peve, ohupytýta pe vacuna cáncer cuello uterino rehegua cóntrape. Ko vacuna ha'e hína gratuito mitãkuñakuérape guarã. Mitãkuñakuéra ombotýva ko áño 2013-pe 10 térã 11 años ohupytýta mbohapy vacuna cáncer cuello uterino rehegua cóntrape. Peteĩ vacuna oñepyrũrã, pe mokõiha vacuna ohupytyva'erã un mes rire ha mbohapyha vacuna ohupytyva'erã seis meses rire. Ko'ág̃a jahajeýta Sosakue peve ñahenduve hag̃ua pe Juliana pueblo-pe ojesucedéva hína. Bueno, upéicharõ, primer premio-ta la kure odonava'ekue familia Garcete, segundo premio-ta machete, azada, rastrillo ha pala. Ipukueterei ñamoĩmba hag̃ua upéicha. Ñamoĩna herramienta kokuépe g̃uarãnte. Oĩ porã upéicha, herramienta kokuépe g̃uarã. Odonava'ekue Ferretería Los Laureles. Oĩ porã. Tercer premio ha'éta peteĩ celular. Pe celular ojehova'erã ojerretira upe local-gui. Nome'ẽséi jahechauka hag̃ua, ko fótonte jareko. Héẽ, oĩma profe, upéicharõ, la og̃uenohẽva la celular moõgui ohova'erã orretira? Amo Celpar-gui, celular oñevendehápe, Isla Porãme, Centro de Salud ykerete. Si, enterovéa jaikuaa, upéguinte voi enterovéa jajogua la ñande celularã. Jaymbáma organizado avei la juegokuéra. Aleéta. Juego de Capicúa, Carola ha Liz. Juego de las Argollas, Ana ha Fátima. Juego de las Latitas, Patricia ha Shirley. Tiro al blanco, José ha Francisco. Bueno, upéicharõ pe reunión oúvape ñañe'ẽta pe tembi'úre ha procesión ha bandítare avei. Ha máva odirigíta pe juego de carrera vosa ha pe mete gol. Bueno, gracias mante enterovéape peju haguére, jajohecháta. Hola, Juliana. Eh, hola, Rafael. Nde, eremína chéve mba'éiko he'i ra'e pe licenciada ne hermana Lidia-pe. Ajepreocupaiterei apytávo. He'i chupe oho va'erã ha ko juévesma oĩ la hospital regional-pe ojapo hag̃ua peteĩ biopsia ha peteĩ colposcopía mba'émbo. Péicha lénto he'i chéve la heraha. Ha opyta okyhyje ha ko'ág̃a katu enterovéama roime preocupado hese. Bueno, bueno, pero la iporãvéva ohoha a tiempo pe centro de salud-pe ha rekonvenseha Roberto-pe. Nde, mba'éicha piko rejapo upéva? Roberto ko ndaha'éima la persona. Ha'éko ibuéno ha idirékto avei. Aexplika porã chupe la oikóva ha ha'e ningo cherendu ha ojerovia avei cherehe. Héẽ, Roberto-pe rekonvense hag̃ua chéve g̃uarã la ijetu'uvéa. Iporã va'erã avei ha'ete ohórõ Lidia-ndi hospital regional-pe. Upépe oñatendéta hese pe doctora Guillermina, ha'e ipasiensiaiterei ha oexplika porã avei. Che ru ningo he'i ke pe machismo ha'eha ignorancia. Ikatúngo oexplika porãrõ chupe ha'e naimachistavéi. Añeha'ãta akonvense chupe la oho hag̃ua hendive. La rekonvensérõ Roberto-pe, reganáta che admiración. Agana hag̃ua la nde admiración chéve g̃uarã ijetu'uve ke amoinge tres goles peteĩ partídope. Péro tres goles jejapo ko ndaha'éi mba'eve ndéve g̃uarã. Núnka ndajapói tres goles peteĩ partídope. Upévako la ijetu'uve oĩva. Nde, jajejoguaite voi ñande. Ñandegusta la desafío. Bueno, che jahátama pórke tárdema. Jajohecháta upéi. Ha por favor, che avisákena oimeraẽa mba'e Lidia rehegua. Bueno, japyta upéicha. Ha jajotopáta. Juliana, mba'e piko rejapo? Eñe'ẽ Rafael-ndi. Ko'ág̃a neinteresáma avei la fútbol. No, Rosa, iñermana ohókuri ko este día centro de salud-pe ha omombe'u chéve hína pe iconsulta resultado, upéanteko. Ha mba'ére omombe'u ndéve? Nde piko doctora-ma avei ko'ág̃a? Ay, nde pesadaitépa, Rosa. Mm, erráronteko. Justo ko'ág̃a Rafael ohuga porãháre la fútbol. Ha upéva mba'e, la fútbol che nacheinteresái reikuaasérõ g̃uarã. Ndéngo reikuaa porã. Oimea mba'éngo ojapóta umi kuñakuéra osẽ hag̃ua Rafael ndive ifamoso haguére ko'ág̃a. Rosa, ndaha'éi ifámare. Ko kuehevénteko roñe'ẽkuri ha añeme'ẽmi en cuenta ha'eha peteĩ persona isensibletereíva. Naimo'ãi peichagua kuimba'e oĩneha ñande vállepe. La mayoría-ko ivuéno, péro itavyróngo hikuái. Juliana, pe kóche, Rafael mba'évape? Aĩkuri che Hugo-ndi kokueheve pe charla de salud sexual ha reproductiva oikorõ guare. Héẽ, Rafael kóchepe. Rafael okonvense Roberto-pe, ha péicha Lidia ikatu oho ipriméra konsúltape. Pe kapítulo oúvape peikuaáta mba'épa oñonduha chéve roñerreunírõ guare grúpo juvenil ndive roorganisa hag̃ua ore fiésta patronál. Ko árape ñag̃uahẽ ko'a peve. Jajotopa jeýta ko emisórape ñahenduve hag̃ua La historia de Juliana, ko jejaporã prevención ha control cáncer del cuello uterino rehegua. Ko tembiapo ohai ha oguerahakuaa Dani González. Ombojojapa Manuel Ayala Apodaca, Magalí Ayala Apodaca ha Leila Ruiz. Oñangareko ipuporãmba hag̃ua Juan Carlos Careaga. Ko tembiapo ojejapopaite Productora Aural Diseño de Sonido-pe. Omoñe'ẽ Juliana-pe Sandra Flecha. Rafael Ramírez-pe omoñe'ẽ Celso Franco. Rosa-pe omoñe'ẽ Noelia Díaz Arena. Don Antonio, Juliana túape omoñe'ẽ Cristian Olmedo. Ña Julia, Juliana sýpe omoñe'ẽ Katia García. Licenciada Rúpe omoñe'ẽ Ana Melo. Roberto-pe omoñe'ẽ Nelson de Santani. Lidia-pe omoñe'ẽ Ruth Ferreira. Catequista Mirna-pe omoñe'ẽ Camila Corvalán. Omoñe'ẽva umi ambue personaje-kuérape ha'e hína Irene Altenburger, Shirley Natalia Morel ha Fiorella Colmán. Pe mba'epu porãva ysapúpe oñehendúva ha'e hína Norma Ortega rembiapokue. Ko jejaporã ha'e hína Ministerio de Salud Pública y Bienestar Social mba'e oñemboguatáva Agencia Española de Cooperación Internacional para el Desarrollo ha Fundación de Religiosos para la Salud rupive ha avei ko emisora jepytyvõ rehe. Néi, jajotopa jey peve.